Te pikka aega olnud Põltsamaa muuseumi juht ja teate põhjalikult kohalikku ajalugu. Kui aktiivne oli Põltsamaa rahvas uuel ärkamisajal, mis viis iseseisvumise taastamiseni? Põltsamaa rahvas on olnud alati väga aktiivne. Nad on olnud tegutsejad, nad on koostööd teinud, ühistegevust arendanud ja rahvuslik meelsus on Põltsamaal alati olnud no väga, väga kõrge, väga elav. Aga siiski ma usun, et rahvusliku ärkamise, taasärkamise ajal see tõusis veelgi, sest et üks põhiline sündmus, mis Põltsamaal oli toona, oli vabadussõjas langenud mälestusmärgi taasavamine ja selle ürituse piltidel on küll tuhandeid, tuhandeid inimesi. Ja see vabadussõjas langenud mälestusmärk siin samas kooli lähedal puhkav sõdur. See on ju kohalike inimeste annetustega tehtud. Ei olnud nii, et küsime kultuurkapitalist raha või teeme europrojekti, vaid kohalikest annetustest ja kohaliku tööga, no kunstnikud muidugi, eks ole, kujundajad, need on väljaspoolt tellitud, aga no need siis tuligi vastavalt kinni maksta. Mis roll oli muinsuskaitse liikumisel Põltsamaal? Muinsuskaitse selts asutati 1986. Ja nende esimene kõige tähtsam eesmärk oligi muuseumi loomine. Muuseumi loomisega läks kõige kauem aega, aga kiiremini nad said täidetud oma teised, aga võib-olla siis mitte ka vähem tähtsamad ülesanded. Vabadussõjas langenud mälestusmärgi taastamine ja kodukandipäevade korraldamised. Et siis olid väga rahvarohked kaks päeva, vähemalt kaks päeva kestvad kodukandipäevad, bussiekskursioonid, ajaloolaste loengud, simmanid sinna otsa ja see oli toona väga tähtis inimestele, sest me olime elanud palju aastaid ilma oma ajaloota. Me õppisime koolis NLKP, ehk siis kommunistiku partei ajalugu. Päris ajalugu me ei õppinud, aga me tahtsime siiski teada saada. Mis veel muinsuskaitse seltsi kuuluvad inimesed tegid? Põltsamaal ilmus oma ajaleht, üsna lühikest aega, aga just need samad tegelased, Helle Kull, ajakirjanik Julius Tillo, kooli füüsikaõpetaja Walter Vunk ja Tiiu Pihlakas raamatukogust, nemad siis kirjutasid ja andsid välja Põltsamaa Teatajat. Võimalik, et kõige järjekindlam innustaja, selline eestvedaja ja tagant torkija oli Helle Kull. Tema oli endine õpetaja, aga ta kogus tohututes kogustes mälestusi ja koostas selliseid uurimusi, nii et ta siis kirjandus muuseumile ja Eesti Rahva muuseumile kogus materjali. Ja tema algatas ka kõik võimalikud mälestuskivide panemised, mälestustahvlite panemised. Korraldati, näiteks selle sama vabadussõjas langenute mälestusmärgi taastamiseks korraldati ka loterii Allegriid. Muuseumisse jõudis üks tema heegeldatud linik, mis ei olnud siis seal loosi auhinnaks läinud. Siis Tiiu Pihlakas oli väga oluline. Siin oli muinsuskaitse seltsi juhtis mõningat aega noor ja kaunis ajalõpetaja Toomas Pajula. Kindlasti oli tal oma suur roll muinsuskaitse seltsis, aga Tiiu Pihlakas oli see, kellele jäi kanda järjepidevus, kui Toomas Pajul ära läks. Ja tema ka kirjutas ja andis välja ajalutrükiseid ja nii edasi. Walter Vunk oli tõeline hingestatud aatemees. Teda ma mäletan ka ise rohkem. Ta oli siin koolis siis füüsikõpetaja, aga tema oli ka fotograafina. Tänu temal on meil väga palju fotosid. Ja käis ta ka kindlasti kõik võimalike lisamaalistel üritustel. Heino Joost, kes tegi koduloodare oma kodus Võhma külas. Nii et Põltsamaal ei suudetudki veel muuseumit teha, aga siis Heino Joost tegi ise oma muuseumi. Päris paljud
asutuste ja ettevõtete juhid, ma usun, et nemad innustasid ka oma töökollektiive, aga nemad ka otsustasid, et nende asutusest või ettevõttest saab mingit materiaalset abi. Kas saab busse, kas saab veoautosid, kraanasid, mida kuskil vaja läks millegi jaoks. Aidu vabadusse ja võidualtari taastamiseks näiteks progressist anti selle betooni valu jaoks, valukormi jaoks plekki tasuta. Gorbatšovi perestroikaga ja iseseisumise taastamisega kaasnes ka eraettevõtluse areng ja omandireform. Kuidas teist sai eraettevõtja? Kuidas minus sai eraettevõtja? Ma arvan, et ega see minu suur südame soov ole kunagi olnud, aga elu ise tingis seda, sest oli vaja kiiresti otsustada, kuidas oma elu jätkata, kuidas oma pere toita ja kuidas edasi minna. Nii et kui tuli omandireform, kus kogu siis EPT vara erastati ühesõnaga tuli maha müüa, selle reorganiseerimise juures ma jätsin ise ennast kõrvale ja ühe aasta proovisin linnaametis leiba, kuid ma leidsin, et see ei ole minu koht. Siis kutsusid vennad Andres ja Oleg Sõnajalg mind enda juurde asju korrastama ja joone peale sättima, sest nad ise hakkasid vaikselt põltsamalt lahkuma. Ja nii need asjad tühjalt kohalt alguse said. Ajalehe trükk ja kokkupaneks selleks võiks pikalt rääkida, aga juhuse tahtel Põltsama sõpruslinnas Soleftost oli tootud üks vana väike trükimasin Põltsamale, mis nagu ootas käima panemist. Ja teatavasti vajalehte teha, siis on ka trükimist vaja. Nii et juhuse tahtel mingil hetkel need asjad kõik käima läksid. Et kui nüüd töötamine oma ettevõttes ja töötamine EPT Põltsama osakonnas, et mis on see kõige suurem erinevus? Laias laastus EPT täitis riigiplaani, aga eraettevõtte teenib raha. Paljud toona alustanud ettevõtted tegutsevad ka tänasel päeval. Mis on teie arvates olnud nende ettevõtete edu alus? Ma arvan, jälle Põltsama näitel, tegemist on olnud väga tublide meestega, kes need alustasid. Nad on alguses peale omale ilmselt pannud õiged meesmärgid, mitte isikliku heaolu, vaid firma arendamine ja firma arengusse panustamine. Ja kuidas ütleme niimoodi, et nad ei ole ka suure võidujooksuga kaasa läinud. Et neil on olnud talupoja tarkust ja õnne. August 1991 oli väga sündmusterohke päev. Millised olid meeleolud Toompeal ülemnõukogu saalis? Esimesel päeval siis mingisuguse otsuseni ei jõutud, et mis selle vabariigi väljakuulutamisega ikkagi saab. Aga märkasin, et ka ülemnõukogu juhataja Nugis käis ikkagi ühe või teise gruppi juurde, rääkis ühe või teise inimesega, küsis ka minu käest, et kuidas mina hääletan, ma otsin, et ei ole mingit küsimust ja ikkagi tuleb pooldav otsus või poolt hääletamine. Ja kui hakkasime rehkendama, et kuidas need hääled kokku tuleks, siis selgus niimoodi, et näiteks Eesti komitee või Isamaa liikmed ütlevad, et aga meil on Eesti riik juba aastast 1918 olemas, et meil ei ole vaja mingit riikliku taastamise otsust, et riik on ju olemas, et milleks meie riiki taastame. Aga see otsus ikkagi sündis ja mul on selle üle väga hea meel, et mul õnnestus selle otsuse vastuvõtmise juures olla. Kas te poolt hääletades ei kartnud enda või oma pere saatuse pärast? Elasin tookord Tammsaare tänavas ja
linnaliini bussipeatuses minnes kohtasin seal tere tuttavat professor Olli, kes aitas ka Adaväres, ütleme, söötmise asjade korraldamisel. Me olime tere tuttavat, ei enam. Tema oli nagu minust paarkümmend meetrit kaugemal ja järsku ta tuli siis minu juurde ja ütles niimoodi, et kus sa lähed? Ma ütlesin, no tööle Tallinnasse. Ta ütles, et ära nüüd, et kus sa nüüd pärit olid, et sealt Sangasta või Amtsala kandist või kus sa pärit olid, et mine metsa, mine pakku, et teid pannakse kõiki seine äärde, teid lastakse maha, et ei ole mõtet sinna linna üldse minna. Millal jõudis teie teadvusesse see, et iseseisvuse taastamise otsus, mille eelarvnõukogu vastu võttes, ka tegelikult Eesti riigi iseseisvaks tegi? Loomulikult ei teadnud, kuidas Moskva käitub, aga päeva kahe pärast selgus, et Moskvas asjad vaibuvad. Moskva võimukoridorides on nendel ise endaga nii palju tegemist, nii et selles poliitilises plaanis ma nagu ei kartnud. See ärevus oli tingitud võib-olla sellest rohkem, et kuidas me sellest sotsialistlikust majandusest läheme üles kapitalistlikule majandusele, kuidas vastuvõetud omandiseadused, kuidas need toimima hakkavad. Sõpruse park asub Tallinn-Tartu maantee ääres Põltsamaal. Kuidas see park siia rajati? Loosi keskkontor ehitati siia ja keskasula makett oli Loosi esimene Voldemar Laose laua peal. Hans Paju oli tööl meil Loosis ja läks esimene kabinetti, nägi seda maketti ja ütles, et siia teeme parki. Esimees mõtles mingi aja ja ütles, et lase käi. Me seisame võib-olla parki ühe kõige tähtsama mälestussamba juures, skulptuuri juures, mis siis näitab, kes 1991. aastal 20. augustil siis rahvasaadikud, kes kirjutasid alla, kinnitasid Eesti riigi taas ise seisumise. Palun meenutage, kes olid need inimesed, kes siin piirkonnas juhtisid ja aitasid kaasa rahva algatusele uuel ärkamise ajal. No neid inimesi oli palju, võt siis eksisteerisid kolhoosid, sovoosid ja praktiliselt kõik majandijuhid aitasid kaasa näiteks Baltiketile sõitmarsruutide, busside organiseerimisel, rahvarinde organiseerimisel ja eriti võib siin mainida Adare näidisvoosi direktorit Viktor Meissit, kes Põltsama linnas 89. aastal vabadussamba taastamise eest seisis ja ta oli Põltsama maapiirkonna looskatse seltsi aseesimes. Aitajad oli palju ja selles vaimus see tegutsemine käis, et saavutada seda iseseisvust ja esimesed iseseisvuse aastat olid ikka päris asjad, ega nad kerged ei olnud. 1991. aastal taastati Eesti oma valitsused. Mis oli kõige suurem muutus, kui alustasid uuesti vallad? Põltsama vald sai staatus 1991. aasta 15. detsembril. Selleks oli vaja kaitsta riikliku komissioni ees. See meenutas nagu diplomitööd, sellist inventuuri. Kõik, mis sellel vallateritooriumil, majandid, ettevõtted, talud. Ja see haldusreform oli siis päris tõsine katsumus. Olid omandireform, maareform. Haldusreform, kolm suurt reformi iseseisumise algaastatel ja kõik siis endised omanikud, maaomanikud, hoonete omanikud, need esitasid valda avalduse ja need oli vaja läbi vaadata, sinna kuulus 21 dokumenti ja neid oli Põltsama vallas kokku 1800
maatahted oli cirka 1200 ja ülejäänud olid siis, noh, kellel olid vanad veskid, mõisad, hooned. Kui sina usud endasse, kui sina usud endasse, siis sina usud rahvasse, siis sina usud rahvasse, taaludesse tarkusesse, taaludesse tarkusesse, õpetusse õigusesse, õpetusse õigusesse, kodukoha kasitusse, kodukoha kasitusse, pilve piiril pääsu.